Hello, good morning, good afternoon, good evening. How are you all? Welcome back to my English YouTube channel. Today, I'm here to continue my tenses lesson, which I have started already. So already we have been talking about present tense, the four category of present tense and two category of past tense. So in my last session, I have talked about past continuous tense. Today, I'm talking about past perfect tense. හැමෝම පිළිගන්නවා මගේ YouTube channel එකට, මගේ ඉංග්‍රීසි පන්තියට. අපි මේ ටෙන්සස් පාඩම් මාලාවේ, හයක් අවසන්, දැන් හත්වෙනි එකේ, අතීත කාලයේ past perfect එක. Past perfect tense කියන්නේ යමක යමක් මේ වන විට සම්පූර්ණයෙන්ම අවසන් කර ඇති ක්‍රියාවක්. යමක යමක් මේ වන විට සිදු වී යමක්, යම් දෙයක් සිදු වෙලා අවසන්. මෙන්න මේ වගේ ක්‍රියාවක් අපි කරලා ඉවරයි කියන එකක් ප්‍රකාශ කරන්න past perfect එකක් already had done. මේකෙදි noun plus, had past participle එකක්, දානවා. Had එකත් එක්ක අපි දානවා past participle එක, කියන්නේ අතීත කෘදන්තයක්. Somebody had done something like that. අපි උදාහරණයක් ලෙස she had gone there. I had finished my A-level exam in in 2012, like that. So we may already have done ඉවරයි මේ වෙනකොට. So this is the seventh tense. So this is the seventh tense. මේක කොහොමද අපි කතා කරන්නේ? මේක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඕන. So you can practice one. Had එකක් එක අවසන් කරලා ඉවරයි. I had finished. I had gone there. She has complete. She had completed. Has have නෙමෙයි, had completed. So practice this tense. So, මේ tense එක ඔයාලා ප්‍රැක්ටිස් කරන්න. එතකොට, මේ tense එකේදී, ප්‍රැක්ටිස් කරනකොට විවිධ subjects use කරගෙන, verbs use කරලා, complement use කරලා හදන්න වාක්‍ය දහයක් දොළහක් හදන්න ලියන්න. You can write down in your book and practice. You can speak, you can read what you have written. ලියපු ඒවා කියවන්න. ඔයා කරපු දෙයක්, අතීතේ කරපු දෙයක් මෙන්න මේ විදිහට හැම වෙලේම had එකත් එක්ක දාලා හදන්න. So මේක you will get good practice for your tenses to be built up. Tenses වල හත්වෙනි එක තමයි අපි කතා කරේ අද. අපේ ඊළඟ tense එක තමයි past perfect continuous tense. So next we'll meet in our next tense, past perfect continuous tense. Till then, to everybody, have a good weekend, have a good day.